Тиилелгениң кайы чылын демдеглеп эртип турар болзувусса, бо кара дүннү кажан-даа утпас бис. Ол дүннү тажын удуп чыткан совет кижилер фашизмниң аас чогуушкунун бир-ле дугаар хүлээп алган. Күчүлүг немец көжерхемелериниң даажы, чазылган бомбалар, бузулган, өрттенген бажыңнар, ыңыр-дыы. Сагыжывыста ол дүн эң-не узун, төнмес-батпас ышкаш ынчаар артып калган. Дайын эгелээн деп медээ бүгү чуртту ол-ла дораан шыва алы берген. Ам Кызылга чүү болуп турганыл? 1941 чылдың июнь 23-түң хүнүнде тыва чоннуң онгу улуг хуралы болуп эртер турган. Ол улуг хуралдың, ол улуг болуушкунга бүгү тыва чон канчаар-даа аажок эки белеткенип алган турган, хамык белеткел ажыл доозулган, кожуун, сумулардан келир ужурлуг аалчылар шупту чедип келген турган. Ынчалза-даа Тываның чазаа Совет Эвилелинче фашистиг Германияның оор ёзу-биле халдаарының дугайында дүвүренчиг медээни алгаш, тыва чоннуң онгу хуралын 1941 чылдың июнь 22-ниң хүнүнде кежээкиниң 9 шакта ажыдар ужурга таварышкан. Бүгү тыва чон аңаа, тыва чон бир дугаар Совет Эвилелинче кым деп дайзын халдаарының дугайында медээни дыңнааш, кыйгырыг угуулганы хүлээп алган. Ол угуулганың кол утказы болза, Совет Эвилели акы-дуңма совет чонга, ол чоннуң девискээринче оор ёзу-биле халдаан фашистерге удур, оларны төнчүзүнге чедир узуткаарынга чедир тыва чон бодунуң революстуг намының удуртулгазы-биле бүгү-ле күжүн, акша-хөреңгизин харамнанмайн дузалажырынга белен ол угуулгада айтынган болган. Улуг хуралды Биче Хурал Президиумунуң даргазы Хертек Амирбитовна Анчымаа ажыткан. Угуулга медээни, кыйгырыгны Салчак Калбак-Хөрекович Тока чыглып келген чонга, чыглып келген бүгү кожууннуң төлээлеринге дыңнаткан. Шак ынчалдыр тыва чонга бүгү чүвени фронтуже, немец фашистерге өлүм дээн кыйгырыг адаа-биле дайын эгелээр. Ниитизи-биле тыва чоннуң фронтуга дузалалы 1944 чылга чедир 19 миллион акша-түңнүг, тыва акша-түңнүг болуп турган. Ол дээрге ынчангы совет акшаже шилчидерге 66,5 ончук миллион совет рубльге деңнежир акша-дыр. Чүгле материалдыг Акша-хөреңги-биле дузалавайн, бодунуң дириг күжү-биле дузалажырынга беленин Тываның дыка хөй оолдар-кыстары болза дайын эгелээн хүнден эгелээш дыңнаткан. Ынчалза-даа шак ындыг чөпшээрелди 1943 чылда олар алгаш, боттарының, тыва чонунуң эрес-маадырлыг оолдары болза эки турашчылар бооп, фронтуже чаштанган. Ол болза 1943 чылдың май айда, 1943 чылдың сентябрь айда болуп турар. 208 Тываның оолдар-кыстары фронтуже чаштанган. Дыка хөйү болза төрээн Тывазынче ээп келбейн, акы-дуңма, Совет Эвилелиниң янзы-бүрү девискээрлеринге бодунуң аныяк назынын, олчаан арттырып, кезээ мөңгеде аныяк улустар болуп артып калган. 1945 чылдың май 8. Дайынның кабавындан кижи үстүп турупкан совет кижилерни хостуг тынган хүнү. Гитлержи аг-шериг арттыргаш, Цистерн кырынга сөгүрер ужурга таварышкан. Дайын төнген ол минуталарда оон үнелиг сөстер турбаан. Кижи көрбээн хилинчекти көрүп тургаш, Тиилелгени чедип алдывыс. 1945 чылдың апрельде хар эривээнде-ле, Тиилелге чоокшулаан, Берлин сөөгү-согунну манап турар деп чүве билдине берген. Оок-коо дагжавышаан турда-ла, дайын төне дей бергенин совет шериглер билип турган. 1945 чылдың чазы совет шериниң шаап халдаарының төөгүлүг чазы бооп, төөгүге арткан. Ол час дүрген дүжүп, хемнер, суглар дажып, эриин ажып турган. Бо-дур май 9, Тиилелгениң чазы. Кызыл туктар часкы салгынга киискип турлар. Тиилекчилерниң арнында өөрүшкү, өөрүшкүнүң карак чажы. Тиилекчилерниң төлээлери, арткан калган бистиң эки турачыларывыстың чамдыы бо-дур. Бистиң бо хүнге чедир санап турарывыс-биле алырга, олардан 17 кижи арткан. Силер бо хүн бистиң аравыста ам-даа бистиң-биле кады ажылдап-чурттап чорууруңар кончуг эки-дир. Бүгү чоннуң мурнундан силерге байыр чедирип тур мен. Кадык болуңар, ам-даа үр чурттаңар. 1945 чылдың май 8-те, таптыг бо хүн, капитуляция бижип турда, Совет Эвилелиниң маршалы Жуков мынча дээн ийикпе: «Кижи төрелгетен бо хүнден эгелеп хостуг тынар, чүге дээрге үгер-боолар моон соңгаар дааштавас» дээн. Шынап-ла, ол хүнден эгелээш, бо хүнге чедир тайбың чурттап чор бис. Ында силерниң киирген үлүг-хууңар база хөй. Силерге база катап кадыкшылды күзевишаан, бо дамчыдылгага эки киржип, эш-өөрүңерни сактып, чугаалажып, дыштанып алырыңарны күзеп тур мен. Бо хүн силерде тылдың төлээлери аалдап келген. Тыл биле фронт чаңгыс тудужулал ыйла. Тыл чок болза, фронтуга берге. Мээң чанымда Монгуш Баян-оолович Артас, Милиция органнарынга 30 ажыг чылдар иштинде ажылдаан генерал-майор, оон Кызыл-Эник Кыргысович Кудажы, Тываның алдарлыг чогаалчызы. Силер дайын эгезинде Москвага өөренип турган силер але? Ийе. Оон дайын эгелей бээрге, силерни канчаар чорудупкан ийик оон? Револьтуп чыдар чүве бар силер дээш, бистиң ол шериг школавысты дөгерезин поездке олурткаш чорудупкан чүве. Оон Калинин хоорайга чедип чорувуста, бир командир кижи келгеш, «Мында Артас деп кижи бар бе?» деп. «Мен-дир мен» дээримге, «Силер Москвадан дедир келдим деп турар, ынчангаш дедир баар силер» деп ынча дээн. Дедир чедип кээримге, бистиң школавыстың-даа даргазы генерал кижи турган, ол кижи: «Силер болза Тыва Арат Республиканың хамаатызы кижи-дир силер, силерни ынаар бистиң чорудупканывыс старейшина эвес болган-дыр. Борта хамык экзамен, хамык чүвени дужаагаш, ам чанар апаар силер» дээш, чорудупкан ындыг чүве. 1941 чылда Салчак Базар-Хөреевич Тока силерни тылдың штаб даргазынга ажылдазын деп айтыышкын берген ийик бе? Бир хүн, декабрь айның үези боор, Тока дарга мени кел дээш чугаалашкаш, ындыг болза ийи дугаар мөөң белекти фронтуже чорударын эвилелдээр апарган чүве-дир, ынчангаш сен тылдың штаб даргазы болур сен, ол белекти чорудар дугайында бажы-бооңнуң-биле харыылаар эвес сен бе деп, ындыг айтыышкын берген. Ынчангаш эш-өөрүм-биле кады ол хамык белекти болган болза, чоннуң берген белээн Кызылга чыып, хамык чүвени белектеп эгелээн ындыг улус бис. Ол үеде биске кончуг улуг дузаны көргүскен эштер бар, склад эргелекчилери. Үдүн-Бараа деп кижи турган, ынчаарга Давыдов деп ийи кижи турган. Олар дээрге дүн-хүн чок, арат чондан чүдүрүп эккелген шары, тевеге, шанакка чүдүрүп эккелген хамык белектерни дөгерезин чыып, даңзылап, бис-биле кады ажылдап, ынчап турган. Ол белекти Кызылдан Абакан хоорайга чедирери кончуг берге турган, машина багай чедишпес. Ынчангаш ону дем бо медицинский Абаканның транспорт черлери-биле каш-даа чоруп тургаш, машина багажын дилеп, мында бар бе, машина багажын шуптузун мөөңнеп кылып тургаш, ол белекти чедирген, Абаканга мөөңнеп алган ындыг улус бис. Молотов кончуг сонуургап, мележек мындыг дузаны көрүп тургаш, ам бис ам черле тиилевес аргавыс чок, фашизмни яалды тиилээр бис деп, ынчап чугаалап турган ийин. Ол чоруп турган үеңерде Чоок-Какка ужурашкан силер бе? Ол Молотов айтыышкын берген чүве. Шериг талазы-биле ында олуржуп турар эш-өөрлерге, даштыкы ягының ажылдакчыларынга Тываның төлээлерин Москва чонга болган улуг тулчуушкуннуң шөлүн көргүзер, ол дайынчыларга ужураштырар деп ындыг айтыышкын берген. Ынчангаш ам дайын шөлүнче чорупкан ындыг улус бис. Ындыг янзы ол дайынчыларга бистиң тыва чоннуң берген белээн тутсук, ааржы чөкпек болгаш талган-тараа, ындыг шак, чүү-даа чүве бар чүве ийин. Ооң иштинде ажыл-ужурдан эгелээш, ол дайынчыларга дөгерезин тутсуп чөлээривиске кончуг өөрүп чөлеп турар чүве аан. Западный фронтунуң командылакчызы Жуков сени хүлээп аар-дыр деп, бригадный комиссар Иванов ынча дээн. Ынчангаш орта машиналыг чоруп тургаш, мен бодап көөрүмге, 15 километр хире чер ол Можайскийден бир арга аажок иштинче чоруп чорааш чеде бээривиске, бичии ындыг ак бажың турар. Ийе, ол ак бажыңче кире бээривиске, ындыг подвальный ындыг помещение болган, хөлчок улуг дворец, залдарлыг, кабинеттерлиг ындыг улуг залдыг ындыг чер болган. Жуков бир-ле элээн улуг генерал кижиге айтыышкын берди. Тываның төлээлеринге трофейное оружие, чепсекти дөгерезин, чежен ап шыдаар дөгерезин бээр эвес бе деп, ынча дээр. Мындыг янзы. Ынчангаш орта кончуг байырлажып, чугаалажып, оон ам чорттувус. Москвага чедип кээривиске, Бадаев хүлээп алды. Бадаев дээрге ол Дээди Советтиң Президиумунуң оралакчы даргазы, Калининниң оралакчызы ийин. Ол кижи болза Дээди Советтиң Президиумунуң, ол ССРЭ-ниң Президиумунуң чарлыын номчааш, Тока дарга орден Ленин тывысты. Ол дээрге кончуг улуг демдеглел деп ынчап чугаалап турар чорду. Галина Доңгуптовна, бо Пивоваровтуң «Добровольцы» деп ному бар ышкажыл ийин. Ында чагаалар очулдуруп бижип каан. Мындыг бир чагаа номчудум ийин. Амыр-мендиңерни айтырдым, төрелдерим. Чуртталга бодунуң аайы-биле чоруп тур, а бистиң амыдыралывыста чүү-даа болу бээр-дир. Немецтер кайда-даа чажына берген боор-дур: черде, бетон артында, миналыг шөлдерде, сывырындак демирлер артында. Оларны оон үндүр сывырар ужурлуг бис. Сывырып-даа тур бис. Ровнону 80 ажылдыг чурттакчы чоннуң суурларын хостажырынга кириштивис. Будумче балыглаттыргаш, ам экирий берди. Тиилелге бистии болур, эки туруңар. Кымның чагаазы-дыр? Мээң чагаам-дыр. Чугаалап көрүңерем, ол чагааның төөгүзүн, каш чылда алган, каш чылда чоруткан-дыр силер? 43, 44 чылдың эгези. 2 ай үези-дир ол. Анаа ол Ровнону хостааш, хостапкаштың, бир суур черже киргештиң, ол суурга биске бир 2 хонук дыштанылга берипкен, ол үеде бижээн чагаам-дыр ол. Мээң ам ол үеде чогум балыгланмаан кижи-дир мен ийин. Мен ол үеде немецтерниң ындыг демги пулемёт шыгжап турган, чүү дээр, оңгу-дур ийин. Оңгу. Ол ындыг черге кырын демги чыраа-биле, чуга ындыг чиңге ыяштар-биле черлепкен турар. Ол черге киир базып алгаш, оон тыртарымга будум оорулу берген. Оон будум оорулу бээрге, бистиң командирлеривис Оорак, Кечиловский тургаштың: «Сен балыгланы берген кижи сен, дораан моон чор, хостал бар» дээн. «Чок, мен балыгланмаан мен, анаа мен» дээштиң. Ам барбаан мен, оорулу берген, харын ам билген мен оорулу берген деп чүвени. Харын мени ынчан чаңгыс взводка чораан, ам эжи болбаан канчаар, эжим ам чок апарган Доржукай мени сөөртүп чоруп турду. Ынчан мен сени черле кагбас мен, ынча деп ынча дээр, харын мен черле кагбас дээр. Чылдың кайы үези ол? 2 ай. Бисти болза кончуг соок шей. Ындыг. Ам Украинага ол үеде дээрге харын хар чаап турда, ол эрий бээр чыл ишти. Ынчангаш ам барбаан кижи-дир мен госпитальдан. Ол чагааны бижип каан мен. Ооң соонда ол чагааның харыызын та ачам бижээн бис дээр, мен албаан мен. Та өскээр буттуп чөй барды ийин. Мени дайынчы шаңналга киирип каан-дыр деп каан-дыр. Чагааны оңгуда бижип олур мен. Ыяап-ла дириг чанып кээр мен, авай, байырлыг. Ол амаан дугайында бичии чугаалап көрүңерем. Амаа черле кончуг эрес кыс. Дыка черле кончуг эр кижи, кончуг эрес кижи. Бис ийи аңгы взводка чораан бис. Ындыг-даа болза, мен авамны кончуг эки билир мен. Боду кызымак. Черле ол бодунуң ап чоруур байдалы дээрге эр кижи, оолдар ышкаш. Ындыг кижи чүве. Чок, ам ол ынчап чоруп тургаш, ам черле багай эвес, эки дайылдашкан деп чүвениң түңнели ол чүү чүвел дээрге, Ада-чурттуң дайынының бир дугаар чергезиниң ордени-биле шаңнаткан. Ол-дур, ол бижип турган чүвези ол-дур ийин. Ынчангаш ол черле амаа черле багай эвес, ам хөөкүй кестиргеш, аарааштың чок апарды. Ам Ооржак мында үр болбаан чок болгандан бээр ам хөөкүй база аарааштың чок апарды. Бистиң ам 10 кижиден арткан кижи чүгле ийи кижи бар бис. Байлак-биле бис. Ам өске эштеривис шупту чок болган. Ындыг чүве-дир. Ам Байлак кыважыжы кижи, бөгүн чедип кээр мен дээн кижи, та чоруп орар кижи, та келбес дээн кижи. Анаа канчап барган кижи чүве, эгелевес-ле кижи, ам-даа чүү болган чүве ийин. Келир-ле ужурлуг турган кижи келбейн барган, азы тостуг харылзаа кээр мен деп бодап турар кижи бе? Көдүрген аттыг столоваяга ында баарга кирбээн болзуңарза, ыяап-ла кириңер. Директору Ховалыг Өзеймаа Шөжүмеевна болгаш ооң коллективи силерни эки хүлээп алыр. Аъш-чеминиң шынары эки, хөй янзы. Коллектив бистиң деткикчилеривис, Ада-чурттуң Улуг дайынының бүлүкчүлери тыва эки турачыларны хүлээп алгаш, ашкарып чемгерген. Чагыг киирер болзуңарза, телефону 3-05-40. 3-05-40. Борис Шумбулович, силер 1943 чылдың февральда дем Дубна дээш тулчуушкун үезинде, 44 чылда ийик бе? 44 чылда. Каш ай, ийи ай ышкаш, ийи айда, ийе, силер Тывага кээп чораан чордуңар, оон катап дайынче чоруй барган, кандыг-даа күүседип чорааныңар ол? 43 чылдың сөөлгү 3 айда, 2 айдың сөөлүндүр бистиң улус Дубнаны хостап тургаш, камгалалче кирген. Ынчаар дээш чүвел дээрге, бистиң кажан бистер фронтуже чоруп, Смоленский областьындан фронтуже чорупканда, Кузнецов биле Балчыр-оолду дугайы чорудупкан турган төлээге. Чүге дээрге бар билеткеңер, тыва эки турачылар шуут ам фронтуже кириптер деп. Ынчаарга 42 чылдың, ол 43 чылдың февральда Кузнецов биле Балчыр-оол, демги Кузнецов биле Балчыр-оол ийи чедип кээрге, а мени тываже тускай даалга бергеш чорудар турган. Чүге дээрге бистер эвээш арткан бис. Бодувустуң участкавысты бистер харыылап шыдавас турган бис. Эвээжеп келген. Дайынчы участкавысты харыылап шыдавас. Ынчангаштың дивизия командири Павлов, корпус командири Соколов тускай меңээ эш бергеш, Улусов деп лейтенант кижи эш бергеш, даалга берген: ам моон чорааш, Москвага бар силер, Москвага баргаш, генеральный штабка баргаш, Семён Михайлович Будённыйдан оон айтыышкын алыр силер, даалга алыр силер деп ындыг даалга берген. А мээң ам сүрээдеп турарым канчаар сен? Маршал кижини көрүп чораан эвес, ооң холун тудуп чораан эвес. Багай арга чок, старший лейтенант, багай солдат, ам ынаар кирип деп чүвени ам андараа билип каан. Сүрээдеп ажырбас, ажырбас, оожум, оожум, сүрээдевес. Семён Михайлович Будённый оргаш, сен болза Тывага баар сен, тыва чоруур сен. Ынчаар Тока-биле чугаалаштым дээр. Ам дээш Тывага баргаш, сен кылаажың, а Тока-биле чугаалажырыңга, чүл дээрге, ында аъттыг полк бар. Белен. Ону сен 4 айда Абаканга эдертип эккээр сен. Оон демир орук оргаш, Москвага кээриңге, оон соонда бис хүлээп алыр. Чоруткаш, Москвага дээрге бир хонгаш чедип келген бис. Тывага эккелдивис. Тывага келгеш, билеткелдим. Тока-даа ынчаарда Бай-Тайгага турган. Пленный эрттирип турган. Бир хонганда Тока-даа долгап келгенде, базыржап, доп-дораан Бай-Тайгаже чорду дээн. 4 ай сөөлзүредир. Хамык черден бүгү кожууннарны кезип каапкаш, ынчап кээримге, бир эртен Тока-даа кел дээн. А оон чеде бээримге, телеграмма тудуп алган көргүстү. Тываның чонунуң ындыг-ындыг хамык маадырлыг чорум болза, хамык чонунга көргүскен, ынчаш тыва чонувус эвээш, ынчаш моон соңгаар болза дайынче киирбес, ынчаш дезир үндүрер деп. Ынчангаш силер ам 6 айда 7 айдан чедип кээр сен. Сен ам ооң-мээң районнар кезиве, сени бис ам деп чоруп каар бис, дедир өөрүңнү чойба дээш, ынчаар ам делгей болган. Эдихемден чеди кижи чорткан эле, дайынче, ам дириг арткан улус чаңгыс силер эвес силер, чаңгысаан силер, ийе. Адаңар кандыг-дыр? Адым Байдал, чогум эки бодум ынаа Ондакка таварышкаш, бут бастырап турар эстришин болган. Ам ынаа чегип тур мен. Иштадыр доолу кезер черге, кезер эмчиге ам бир ай ыйыптым. Оон сегидим. Ам чүгээр эки апардым, ана чүгээр теңгишти ёртур апардым, үнүп кирип. Өр болуп үнүп. Сагыжыңарга чүү кирип болур, чүнү сактырып чугаалаар деп бодап олур силер? Чүү боор ам? Дайын Байдалының үезинде бо хүн бис ам тиилелге хүнүн уттуп тур бис, март ам тиилелге хүнү болгай. Ынчангаш ол эрткен-барган орук дээрге ам сагыш эрип кээр боор чүве-дир бо. Дүүнгү чүве-ле. 70 чылдар эрткен болза, 70 кырып бастырап келген болза, мен ам 74 харлап тур мен бо хүн. Ол хүн 74 харлап тур силер бе? 15-те мен. Ындыг. Чарым ол үеде ам 18 хар, 82, 70 чылдар. Эң өөрерде. Мээң ам чугаалап каар сөзүм, хөй-ле черин тевелеп турар чорбас. Туулуналче кирер хол орук аксы Суурмачы дээр суур турган. Ооң мурнунда улуг орук бар. Шак ону кончуг эвес дем ол хол оңгалаан. Арыста эрттирбес дээш. А бистиң тыва эскер ооң кирер улуу ол турган. Чал берген, аар чаза саарып кирер-дир аан, оорайже. Бисти эрттирбейн ындарып берген. Оттан ийи хүн дужуп келдивис. Оттан колдуунда мен бодап көөрүмге, тываларның хөй кезии караан чал. Кончуг шыңгыы дужувус болган. Ровно ындыг эргел дужунар таварышкан бис. Ийе. Ооң бир хол чыдаан чүл дээрге, бир хүн өске бистиң эскероонга дужаал берген. Чүве-ле ыйнаан ол. Мен ам бичии дужаалдыг эвес мен, билир эвес мен, дужаал күүседир эвес мен, ужа. Ынчан бисти саар алдаашкын киргенге, чедип киргенде, Суурмачыны яа-ла чел алыр-дыр. Ындыг командир взводтарның, командир эскерооннуң берген дужаалын дыңнаар ындыг чорду. Мен ам дайынчы чүве оюн билем, ачы чыран. Силерниң ам чаа сактып чугаалап буруулуг болзун. Орарыңар-ла азырга, дайынның ол хүннери, чурттап эрткен хүннериңер ам дүүн чаа ышкаш кылдыр силерниң сагыжыңарда мынчаар чуртунуп артынып калган ындыг чүве. Ийе, ындыг-дыр. Ол хүн өлген-даа, балланган-даа, өөрүң арааңга өстүп кээр. Ындыг-дыр. Ийе. Ол ам кижи сагыжындан кажан-даа кайын туттундурар. Ындыг уттунмас. Ийе. Ам эш-өөрүңерниң дугайында ында чырык кылыг бодап чоруур база эки-дир ийин але. Ынчан, ийе. Доң-Будда деп бажыңда бараан садыы. Востокта автобустар доктаар черде аъш-чем садыы. Ында шашлык быжырар чер, база «Восток» деп аттыг аъш-чем белеткеп турар кафе хуу бүдүрүлгелер-дир. Адын «Чингиз Т» дээр. Директору Кешебаева Элеонора Бичоловна. Бистиң дамчыдылгавыстың деткикчилери, силерге улуу-биле четтирдивис. Кафеге кирип, изиг шагын ижип ап туруңар, телекөрүкчүлер. Ам курталга дээрге, ам силер көрүп турар шагыңар-ла, ветераннарның дугайында мен база ам Кызылдың совет ветеранының база кежигүнү турган мен. Ынчаарга сөөлгү үеде дээрге бис база кончуг бергени эртип турар бис але. Дайынны база эрткеш, ам бергени ам эртип турар. Германиядан 50 чылда келген силер бе? Ийе. Чүнү канчап турган силер Германияга? Дем коммунальный часть, Франция кызыгаарынга чыл, 1 чыл 3 ай болуп-даа ажылдап турган, дайын сөөлүнде. А мен 22 харлыг чылда төрүттүнген, аныяк улустан арттырып каапкан, кадровойга. Комендантский кезекке чүнү канчап турдуңар? Ам ол хамык-ла ындыг ол хоорайда ол дайын болган черлерге кандыг-даа кижилер бар эле, дүң-хүн чок, ол улустарның ол порядказын тудуп турар. Ынчаарга ол Бурятка, Тыва дээштиң база балыгланган, ийи катап база балыгланган мен. Өөрүмден чарлырымда база бир балыглангаш, Украинага, бо Вена хоорайга четкерге база холум-биле база балыглангаш, ам улус тудуп тургаш балыгланган ындыг мен. Тывадан каш чылда үнген силер? Тывадан ам 43 чылда үнген бис. Дайынны Берлин хоорайга төндүргениңер ол каш чыл? Вена хоорайга. А, Вена хоорайга. Вена, Восточная Пруссияга, ол Вена хоорайга. А болза ам эрттирген үдүрүң, ам орта дээрге 3-4 чыл чорушкап чорааш келгеш. Ам сөөлүнде мобилизастаарымда ийи катап балыгланган дээштиң ам мобилизастаан. Ындыг мен. Оон Тывага 50 чылда чедип кээштиң, улаштыр Тывага чүнү канчап, ажылдап, чурттап эгеледиңер? Мен ам моон келгеш, садыг шугумга база даргалап, Сүт-Хөлге садыг шугумга тургаш, ооң соонда колхоз база даргалап турдум. Бии-Хемге, Сууш деп черге, оон Эрзинниң дуу Бүрен деп черге база даргалап, ол база ол ажылымга хевээр. Ам оон ынчап келгеш, ол Бүренден келгеш, ам бо Хову-Аксыга ажылдап, мында дээрге ам 30 чыл чедип турар. Хүндү-дүр, бо 52 чыл болган оюн демдеглээр деп турар-дыр бис. Бис, Тываның эки тураачылары, 40 чылдың эгезинде маа Тывага 40 ажыг кижи турдувус. Бо хүнде бистиң эш-өөрүвүс ам мында чок, бисте 17 кижи артывыс. Ол 40 ажыг кижиден чыл болган тудум-на келген, тудум-на эвээжеп тур бис. Ынчангаш ол эш-өөрүвүстүң ам өг-бүлезинге, дөргүл-төрелинге, чоок кижилеринге бо байырны дамчыштыр олар сактыышкынны кылып турар боор деп, бис база сактып тур бис эш-өөрүвүстү. Украинаның шөлүнде чыдып калган 50 ажыг кижини ам бис сактып көөрүвүске, олар аныяк хевээр, ам-даа дем ол шериг хевээр кылдыр сагыжыкка кирер чүве-дир. Ам кижи ол улустарны сактып келгештиң, кижи бо хүнде бодун база-ла ол улус-биле дең кылдыр, аныяксыг мен кылдыр бодап кээр чүве-дир, боданып кээр. Ынчаарга бо тиилелге хүнүнде ам бистерни ам сактып чугаалажып турары кончуг эки чүве-дир. Ам тиилелгениң хүнү чокта, тиилелгениң хүнү эрткен соонда бисти уттуптар чүве. Тываның эки тураачылары деп, фронтучулар деп чүвени көңгүс кымның-даа дүжүнге, кымга-даа сагыжынга кирбес. Ындыг янзылыг бо айтырыг болза арай хомуданчыг болуп турар меңээ. Ам Тываның ол фронтучуларының, эки тураачыларының арткан командири мен кижи мен, а меңээ эш-өөрүм база дем ол даалганы берип, мени база дем ол шенеп турар, чугаалажып турар. Ам чүге дем бистиң ындыг боор чүвел бо деп. Чижээлээрге дем ол ам бо Крот дыштанылга, хамык черлерниң дугайында айтырыгны база шиитпирлеп шыдавайн турар бис. Шаанда дем ол Сергей Дамбаевич тургаштың, мына бир катап чедерге бисти чыгган чүве, орта киирген, ол эки болган. Ооң соонда-ла бистер ам чаңгыс-чаңгыстап-ла дем ол думчуун харанып чоруп берген мындыг улус бис ам, байдалдыг ындыг. Ынчаарга ам ол бистиң эки тураачыларның өмүнээзинден мен тиилелгениң 50 чылынга Москвага база парадынга кириштим. Анда эш-өөрлер-биле чугаалажырга, ам черле ол тус областарның, ол республикаларның иштинде ам ол фронтучуларның черле бир байдалы, условиязы черле аңгы-дыр бистен, аңгы боор чорду. Хакасиядан чораан ол кижи база аңгы чугаалаар, Красноярскидан чораан кижи аңгы чугаалаар бистер. Ам ол бис, Тываның эки тураачылары, Тываның ат-алдарын көдүрген, келир үеде мээң бодап турарымга, төөгүде, Тываның төөгүзүнге болза бедик атка үне бээр улус дем ол, Тываның төөгүзүн көдүрер эки тураачылар дем ол интернационалдыг чорук болза дем ол эки деп бодап турар кижи мен. Ынчангаш чүл дээрге ам бо тиилелгениң ам 52 чыл болган оюн таварыштыр артып калган эш-өөрүмге, бо эш-өөрүмнүң өмүнээзинден ынчан каң-кадыкты ам-даа чурттаарын база күзеп турар мен. Мындыг янзылыг Тверьде чурттап турар Серен-оол база дем ол аарыг мен деп чугаалап чагып турар кижи-дир. Ындыг ам эш-өөрдер. Ам бистиң аравыста дем ол кел шыдавайн турар Санчат-оол бар-дыр, бистиң эң улуг киживис ол. Ам 80 харлыг болган. Санчат-оол Оюн Байыр-оолович ам 80 харлыг болган турар кижи. Ам мындыг чаңчылдыг чурттап чор бис, ам ниити байдалывыс, чүл дээрге условия байдалывыс дээн бол арай суларап турар. Бистиң ол байдалындан, ону чазактың талазындан дээн бол биске дузаламчы көрдүнген чүүлдерни ам бис чедир албайн турар бис. Ам бо социал камгалал яамызындан дилегни кылырга-ла, ам ол чүве акша-төгерик чокка шанчар, мындыг чаңчылдыг боор чүве-дир бо. Ам ылаңгыя чүл дээрге, ам бис санитар курорттарга чорбайн турар бис. Чорбайн турар кадывыс мына дем ол эки турар. Курорт санитарга чорбаан кижилерниң чазактың доктаалы бар болгай, пособиезин бээр деп. Ону бээр дээш дилээрге дем ол акша-төгерик чок, азы чок болза дем ол курортный карточкаңар чок-тур дээр. Шак мындыг чаңчылдыг. Херек кырында эмчиниң документизин, эмчиниң бижиктерин болза дем ол ону барымдаа бодавайн турар ындыг. Ындыг хомуданчыг чүүлдер база бар болуп турар чүве. Оон чүл дээрге, бистиң харын ам ол черле эки турачыларывыстың ниити байдалы, чуртталгазы ам бот-боттарының тускай дем ол амыдыралында багай эвес чоруп турар. Мындыг чаңчылдыг бо Тиилелгениң хүнүн таварыштыр 52 чылды дем ол черле дээштиң каң-кадык эртип көрээлиңер. Ам черле моон соңгаар аныяк-өскенге дем ол бистиң үлегер чижээвис болза дем ол Арсен, ону Михаил Сундуйнуң болза бижээн номунда болза дем ол аныяктарга ону дем ол тарадып дыңнадыр болза эки боор деп мен ындыг чаңчылдыг кижи-дир мен. Ынчангаш чүл дээрге, ам эш-өөрүм өмүнээзинден ам бо Тиилелгениң 52 чылын таварыштыр бо дашканы көдүрерин чөпшээреп көрүңер, черле бо. Мындыг чаңчылдыг бо. Бичен-оол Тимофей Күзечиевич дайын үезинде взвод командири чораан. Биче-кыс Павел Алмаевич дайын үезинде артык шериг эскадроннуң дайынчызы чораан силер але. Лама Борис Шүмүлович эскадроннуң командириниң дузалакчызы чораан. Довадыр Галина Павловна санинструктор, эки турачы артык шеригниң дайынчызы. Кызыл-Эник Кыргысович, бо бистиң эки турачы дайынчыларывыстың ат-алдарын, демисеп чораан чылдарын, кайда канчаар мөңгежиткен боор чүвел? Силер болза ам чогаалчы кижи-дир силер, ол темага 11 деп шиини база бижидиңер. Документалдыг материалдарда азы уран-чечен литературада черле чүү барыл, моон соңгаар чүү болурул? Че, мен бир дугаарында чүл дээрге, бо даарта Тиилелгениң байырлалы болур, ынчангаш мен ам чаалажып-даа чорбаан кижи-дир мен, ынчан бичии турган, ынчалза-даа ам меңээ бо алдарлыг эки турачыларның, фронтучуларның аразынга олурары меңээ дыка-ла өөрүнчүг, аас-кежии деп ынча санап тур мен. Ынчаарга ам бо эки турачыларның, фронтучуларның мөңгежидер дугайында тыва литературада черле ам элээн ажылдарны кылган чүве бо. Дайын үезинден эгелээш, Сарыг-оолдуң болза дем «Өңнүн Билчир оолга» дээш, Совет Эвилелиниң маадыры Шүргүй-оол, чогум соонда Бүлгүнүң «Кызыл коош», ылаңгыя «Тулчуушкун» деп ыры дээрге шуут ол үеде гимн ыдык ыр турган. Эки турачылар шуут ону фронтуга ырлажып турган шуут. Мындыг, оон ыңай Сагаан-оолдуң фронтуга белек чедирип чорааш, ол Монгуш Баян-оол чуртуларны кады чорааш, ол «Тываның арат-чонунуң мурнундан» деп очерк, тоожузун база бижээн. Ам оон ыңай Кузнецов, бистиң ол алдарлыг разведчигивис, Ровно чурттуг, эки турачылар-биле кады демисежип турган, кады чаалажып турган ол кижи орус дылга «Саяндан Ровно чедир» деп ном бижиирге, мен ону тывалап, ону тыва дылга үндүрген, ол ном болза база тыва дылга тараан өөрүнген номнарның өвүзүнге кирген. Оон эки турачылар боттары база бижип турар болдур ийин. Монгуш Шөмүл-оолович, чүве, Борис Шөмүл-оолович база сактыышкыннарын бижээн, чогум Михаил Сундуй «Тыва эскадрон» деп ном бижиди. Чогум-даа өске элээн бижээн чүве. Оон ыңай мен ам 11 деп шиини бижээн мен. Ол шиини Ровнога орус дылга очулдургаш, Ровнога, Украинага көргүстүрдүм. Оон Ровнонуң артистери бо Тывага чедип келгеш, база көргүстү. Бистер Чадаана, бо Элегес, Бай-Хаак дээш, ылар-даа артистерже кады чоруп турдувус. Чамдык улустарга Тываның алдарлыг артизи деп аттарны ынчан база берген чүве. Ынчаарга ам чаа кончуг солун чагыг база дыңнадым бо. Галина Доминовна меңээ 11 деп шии, ладно, эки-дир, эки-дир. Ынчаарга Тывадан 11 херээжен кыстар, уруглар барып чаалажып чораан бис. Ол 11 кижиниң дугайында база шиини бижип көрүңер, 10 кижи, 10 кыстар дугайында бижиңер деп. Мону ам черле бодавас болзумза, хоржок, ол дээрге кончуг социал чагыг болду. Оон ыңай «Уйгу-чолдарның» үш дугаар томунга база эки турачыларның дугайында, чаалажып турганының дугайында, оон ыңай немецтерниң туттуруп чораан кижилер база бар чүве, борта Оюн Сопта деп кижи чораан, туттуруп турган дээр чораан. Ол кижилерниң дугайында база ындыг, шак ындыг чүүлдерни мөңгежидип бижээн улус бис. Тыва чогаалчылар харын ам черле элээн чогаалдарны бижээн улус-тур бис ийин. Екатерина Танова-даа болза Наажык дугайында кара мөңге тоожуну бижээн чүве. Ынчангаш ам бо дайын үезинде тылга турган араттарның дугайында чижээлээрге, ам ол Наажык ашак, Саны-Шири, Чоой Өндүгү, мээң ачам Кудажы дээш, мындыг ак сеткилдиг араттарның дугайында ам чогаалдар, оон ыңай эки турачыларның дугайында моон соңгаар-даа чогаалдар, черле кино-даа тура бээр боор деп мынча идегээр кижи-дир мен. Ол фронтунуң херээ дээрге бистиң база чүгле мээң өг-бүлемниң хууда херээ эвес. Мээң ачам база ол дайын үезинде фронтуга хөй малын берип, малының 75 хуузун берип деп чүве, чаа эгелээшкин болган, мындыг эгелээшкин болган кижи. База Тока кудумчузунда 35 дугаар «Тирүү» деп садыгның барааны Элбек, директору Михаил Вячеслав Жанович силерни чалап тур. Коллектив магазина «Сибирь» сердечно поздравляет всех ветеранов Великой Отечественной войны и участников афганской, чеченской войн с Великой Победой! Желаем вам счастья и здоровья, тепла и любви близких и родных, уважения и понимания окружающих, счастья и мирного неба. Низкий вам поклон. Жителей города мы приглашаем в наш магазин, где вы можете приобрести все продукты, необходимые для дома. Это кисломолочные продукты Абаканского молокозавода, Ермаковского пищекомбината, мясные изделия, кондитерские, хлебобулочные изделия, напитки, компоты. Посетите наш магазин по улице Салчак-Тока, 42. Чилелгениң чазын кым каш катап уткуур болдур, ынча катап май согусту сактыр, дайзын-биле демиселге амы-тынын берген эш-өөрден ынча катап сактыр. Дайын киржикчилеринден кижи артпайн-даа баар болза, Тиилелгениң хүнүн ыяап демдеглээр бис, чүге дээрге ол бистиң чөөгүвүс. Даарта май 9 бистиң фронтучуларывыстың чуртталгазында эң-не кол хүн. Тиилелгениң база бир чазы бо чылын эрте дүштү. База бир час-биле, хүндүлүг эки турачылар.